Keieu kaping ong Koht pwehki esingek en mour, mahkpen dipatail kan, pwoson me ketin pwilehr rehtail, kisakis kan me ketin pwilehr loalatail. Okay, kisakis oh pehker nan Roman 12:29, Kauno sohte kak kapwurehsang. E ketikihong kitail, komwi oh ngehi pahn diarada ia atail kisakis kan, kitail pahn ese atail pehkeren, kitail papah Koht, kitail me kin luwetala, kitail me kin soukautihla, kitail me kin pwangada, kisakis oh pehker, unrevocable. Okay, e sohte kak, I mean, irrevocable. E sohte kak kapwurehsang. E sohte kak kapwurehsang dahme ketikihong kitail. Kaidehk kitail pahn ketiwohda, a e ketikihsang. Kaidehk ih mwomwen atail Koht mwo. Kahrehda ia I men kakehlaka kitail ni ansou me kitail pahn kilang ngehn saut, doadoahk en Antichrist. Dahkot Antichrist? Peliepen Koht. Sises warning kitail me e pil mahsanih ni ah ketiket pohn sampah wet, dahkot Antichrist? Ngehn me pelien Krais. Nge kitail pahn udiahl nan social media de nan wasa kan, Christianity, mouren souleng de mwomwohdiso me nda Christian, ih me sampah keieu kailongki. Pwehki dah? Sampah, Sehdan me wie kakaun mour kan me saik kohdo nan wehin Koht. Eri e kailongki douluhl Krais. Kaidehk Sehdan e kailongki kitail, e luwakohng kitail. Ahpw e men pelien Koht, e men wiahla Koht. Kauno pisikendihdo pohn sampah wet. E wiahla kapikipik en Koht kan pwehn lidere. Kahrehda mour ieu me sohte kin kapwurehiong Sises ah mour, Sehdan kin wie doadoahngki itar me kitail kin sarawi. Sehdan kin doadoahngki ni atail ineng, ni atail koasoi, ni atail kamehlel, tiahk, okay, tiahk en aramas sili mwohn Koht. Mihte mour me Kauno pahn doadoahngki en me submit, me poaridisang ih koasoia, solahr ahi sapwellimomwi, solahr iang kaun ahi mour, komwi me kaun. Ihte mour me Kauno kaundahn mwo. Pwe Kauno sohte kaunda atail pwung, e kihong kitail atail pwungen pilipil. Eri ma I soikala Koht, I soikala Koht. Ma I anahne Koht, a ih me e wiahla ahi kaun. Kitail kin nda Kauno Sounkomour. Kaidehk kaun pwehki kapakap, kaun pwehki nan rahn pwon, ih me pahn wie kakaun, kaidehk ngehi. Mahso, de ni ahi tikitik, I ese me mie Sehdan, ahpw I sohte kilang palilaud. Rahn pwukat uhdahn kitail kikilang mwekid en tepil wasa koaros kitail kohla. Kitail souleng, kitail souleng me mehlel ong Koht, kitail keieu nan suwed. Nan mouren aramas en sampah. Aramas akan me pwurehngki mouren sampah, re kailongki komwi oh ngehi. Ngehn saut me wie doadoahk seli, kaidehk kitail men Pohnpei me koasokoasoia. Wasa koaros nan sampah. Illuminati, one world government, Mason, Freemason, okay, Satanist worshippers. Medewe rahn teiko ke pil namenengkihte me ngehi pwihn en Sehdan. A ma soh, se kin kalohk inenepeseng aramas me susuweiki me irail kin papah de pwongih Sehdan. Okay, hail Satan. Duwehte re men kapailokehki Kauno Christian me irail pwongih Sehdan. Irail pilpilpilahne arail crusade all across America. Medewe Satan Church. Re pahn wia arail kalohk, kalohk en recruit, kalohk en pwongih Sehdan pohn ahl akan. Nda wow. Ih me wie pilpilahn iang me pwulopwul, a Sehdan pahn pil iangehr pilpilahn. Okay, so, ih kahrepe wa. Kitail sohte kak towehda ia me meirte papah Koht. Kitail anahne kesihnenpeseng. Okay, kesihnenpeseng. Kitail anahne. Koaros me pahn wukihda Koht, pahn kesihnenpeseng. Kitail pahn wia religion, dahkot wia religion, wia kaukauda kapw sohte Ngehn Sarawi. Okay, wia kaukauda kapw sohte rong mwahu dahme wiawi ni palingehn. Kitail pahn anahne audaudkihla Ngehn Sarawi pwe kitail en eimah, kitail en kommwad, kitail en pelian doadoahk en tepil ni kapakap, oh pedoiwei pohn ahl akan kalohk. Okay, pwehki manaman en Koht oh power en atail kapakap akan en pwakihwei, ma kitail sohte wia kapakap, Sehdan pahn recruit million and million more pwe ren kohla nan hell. Okay? Eri me kitail pahn kaisihsol oh kapakap, kitail prepare ong battle, mahwen, pei ni palingehn. Ni ansou me kitail wie kapakap, wie kaikaisihsol, a pahn kauwehla, a pahn weaken, a pahn destroy, a pahn kapingada arail plan akan. Okay, e sohte pahn wiawi, a ma re pahn pwaila wia, a pahn sohte mwohn. Pwehki ni ngehn saut a kin kohdo ni eh wahl, Koht kin lift us up. Koht kin lift us up. Anyway, nan Sohn 15, iretikitik 9. Sohn 15, iretikitik 9 kohdi. Wasa koasokoasoia love and joy perfected. Love and joy perfected. Limpoako oh peren de popohl, e unsekla. E unsekla. As the Father loves me, Sises me wie mahmahsen, e mahsanih, ni duwen Semeio ah poakohng ie, I also love you. Ni duwen Semeio ah poakohng ie, I pil poakohng uhk. Okay, abide in my love. So, e wie pekipeki rehmw oh rehi kitail en abide, duwehte ehuong ah limpoak, ehuong sapwellime limpoak. If you keep my commandments, you will abide in my love. Ma ke kapwaiada ei mahsen kan, ke kapwaiada ei koakoahlik, a ke pahn mihmihte nan ei limpoako. Okay? Just as I have kept my Father's commandment and abide in his love. Me pahn duwehte ei kapwaiada kupwuren Semei, ngehi eri wie mihmihte nan sapwellime limpoak. Okay? And my Father's, and abide in his love. These things I have spoken to you, that my joy may remain in you, that your joy may be full. Okay, I koasokoasoia me last week I kasukuhlki me purpose oh potential. Me Kauno me kaping kitailda pwehki kahrepe, Kauno me pwil rehtail atail koahiek pwehki kahrepe. Okay, ih kesempwalpen kitail en kak connect-ong Kauno, atail pereno, atail nsenamwahu, atail maiau, mour en popohl, en full, en unsekla. Pwehki ma ih me kaping kitailda pwehki kahrepe, pwehki ma ih me ketin kohlong kitail kisakis kan, atail sohte kak diar nan sampah wet. Kitail kak wiliankihda sex, kitail kak wiliankihda drugs and alcohol, sakau wai, sakau Pohnpei, mehn kaltop kan, mehn pweidiong ohl oh lih, mehn inengin sampah. Okay? Sohte koasokoasoia pweidiong ohl oh lih sapwungak. En wiawi nan pwungen pwopwoud. Dipen nenek oh kamwahl kaidehn dihp mwo kan. Dipen nenek oh kamwahl sohte pahn kin wiawi ansoun pweidipen, wie nsenen pwopwoud, me pwopwoudte, me kasarawihte, me pahn kin pweidipen. Okay? So, pwehki atail sohte diar, pwe kitail sohte kidohng atail mour, kitail en poakohng Koht, a kitail ale sakau, sakau wai, sakau Pohnpei, okay, inengin kamwahl oh nenek, inengin uduk, kitail ale mehn kaltop kan, ih renda natural mehn, ih anahnepen aramas emen me sohte Ngehnen Koht mihmi reh. E kin men kamwkamwenge uduk ehu. Okay, a soul, a palingehn, kaidehk palingehn me miniminiong Ngehn Sarawi, palingehn me salongasang Ngehn Sarawi. Okay? So, e mahsanih, I have spoken this to you. I koasoia kumwail met, that my joy may remain in you, pwe ei peren en kak unsek rehmw. That your joy may be full. Okay, Kauno mahsanih, I ndindaiong uhk met, pwe ei peren en kak mihmi rehmw, pwe omw peren en kak unsekla. Eri mendahte aramas emen sohte kohdo rehn Koht, e raparapahki nan sampah, kamwehtpen nan ngehn. Eri kitail kin wiliankihda soahng kan, mendahte ren kapwa. Wilianki sili, ahpw e sohte kamwahwihala, ihte ahpw de kalkalaudehla kadkaduhpaki. Okay, uduko. Pwehki duwehte wahu ieu mihmi loale. Void, ni lokaiahn wai. E lao pahn kohdo rehn Koht, ih eri abide, miniminiong nan kupwuren Koht, a Koht me kapikada pahn kaunsekihla. Mas loale. Aramas emen me kin ipwsapahl, e solahr raparapahki. E solahr rapahki ni pwopwoud mwahl. E solahr rapahki ni sakau ape, ni peren kan, me sampah kapkaperenki. Okay? Pwehki soutaren masloale me pid the one who make him, soutaren masloale me pid nanpwungen kitail oh atail relationship ong Kauno. Ih kahrepe me kitail doadoahngki seli soahng kan me sampah offer. Mwohni, kamwahl, nenek, sakau, winahni. Okay, rongorongwei koul en sampah, mehkot me Koht mihmi seli liki. Ih ata mouren sampah. Kitail kapkaperen loale, kitail soikala me ngoangkilahr men kihong kitail unsek en peren. Mahsen en Koht ieu, I sohte ese me wia soangen ieu. I keirda nan mwomwohdiso, Sises mihmi likin ahi mour, I kasangatki, I sehse me wia soangen ieu. Met uhdahn I solahr kin men mwenge, I kin kapakap te wadwadek nei Pwuhk Sarawi, I men keieu ieu rahn pwukat. Ahki, komw diaradahr ihs me wiahiong komwi da. Komwi oh me wiahiong komwi da connected relationship, ih me ieiukihla. Kaidehk pwehki kaunopada, pwehki mahsen kan me komw kamehlele, me pere wet kin ndindaiong kitail mehn Pohnpei, me kitail anahne koluhla, wiliakapw, pepdaisla, pwe Ngehn Sarawi me sarawio en ketilong kamwakelei kitail oh kihsang soahng kan, ahpw uhd kihong dahme kupwuren Koht loalatail. Kahrehda kitail wadawad, e ieu, e inenen sukehn, e ieu mahsen en Koht, kitail wauneki, kitail iouki, kitail kaperenki, pwehki dah, kitail abide, abide duwehte miniminiong Krais sang ni atail ipwsapahl. Okay? These things I have spoken to you, that my joy may remain in you. Kauno men, e poakpoake kitail, ahpw ma kitail peikiong, ahpw dehr kaperenkin kitail, e kaperenkin kitail, my joy will remain in you. Ke kaperenki, noumw serimen kin peik, ke kin wie lopwolopw. Noumw serimen kadokohng uhk, noumw serimen wia nsenamw, ke wie lopwolopw, ke perenki, dah ke pahn men wetihki, dah ke pahn men mweidewei, lelohng nan kahpwal pwe ke sohte rong. So, aramas, nan kitail wialahr serien Koht, e lopwolopwkin kitail, e perenkin kitail, kitail pil kin sohte nda, I pahn mehlel ma pwain doh ahi sori, e men pwain wei ahmw sori, e men kihwei extra. Okay, ih mwomwen atail Koht mwo. So Sises mahsanih, ma kitail pahpa oh nohno nan sampah wet, kitail wicked, kitail patokohl ni soahng tohto, kitail kin men kadokohng neitail seri, a iet wei. Ih me limpoak koaros mihmi reh. Ih me mwahu koaros ko mihmi reh. Kahrehda kitail pahn kamehlele me Koht poakohng kitail. Okay? Koht poakohng kitail, oh Koht men kitail en momourki mouren peren, joy, fullness of joy. Okay? E koasoia, these things I have spoken to you, that my joy may remain in you. E mahsanih me kihong kitail kamehlel pwuka, de mehlel en sapwellime mahsen, pwe ah joy, ah pereno en mihmihla rehtail, oh atail peren en dir. Atail joy en be full. Pwe ma atail peren dir, kitail itarkier mouren souleng. Atail men solahr men doahke soahng kan me kitail kin wiliankihda mouren souleng. Kitail wie doadoahki dihp, kitail wilwiliankihda mouren souleng, pwe kitail sehse me kaperen. E ieu, kitail sehse, kitail doadoahngki mwahliel. Kitail sohte submit ong Kauno atail mohngiong pwe kitail en ese. Okay, mehlel en dahme mahmahsanih. This is my commandment, that you love one another as I have loved you. E koasoia me ih ahi kehkehlik en me I ndaiong kumwail, kumwail en poakpene nanpwungamwail nin duwen ahi poakohng kumwail. Poakohng emen emen nin duwen ahi poakohng kumwail. Okay, ia pahn apwal ong kitail koasoia Sises me limpoak. Kitail kilang aramas kailong kin irail kaidehn. Kitail kak koasokoasoia Sises men me kitail sehse. Pwe ma kitail ese, ihs e pahn, atail mour, kitail pahn mourki. Okay? Greatest love has no one than this, that lay down one's life for his friend. Limpoak keieu laud me ke pahn kasalehiong emen ni omw pahn kak kihdi ahmw mour pwehki ih. Kihong lahpo en tiengla mwohmw. Kihong en naitikihla noumw mwohni en pwe ke poakepoake. Eh? Kihong en ih mehn pweida, itar ma kowe soh. Pak ni sampah wet, mouren sampah, aramas kin men tiengla mwohn ekei. Aramas kin men sansalki mehkot. Aramas kin men naineki irail soh. Sampah mwo. Nanleng weksang. Ihs me kin keep record en soahng kan me unfair? Kauno. Okay, Kauno te. E so unfair ong Sises en pwoula. Iet e pwoula. E so unfair. Ihs me keep record? Kauno. Kauno ansou me kaiasada Sises sang mehla, e pwilih palimaun en Koht, I mean, palimaun en ih, ahpw koasoia me Sises ileilehsang mehkan me ileila. Mehkan me manaman. Okay, mehkan me mie pwung oh pil ahd koaros. Oh pwil imwintihti en Sises pahn alialuhng Krais. Nan Episos 1:20 lel 22. Oh pil mweidohng Sises me pahn moangen mwomwohdiso. Ih me Sises wie loulouki moangen mwomwohdiso, so mwomwohdiso koarusie me koasokoasoia me rohso Sises, atail padahk ehu. Iei koluhla, weliakapwala, ipwsapahl, pwe Ngehn Sarawi, Ngehnen Sises, en ketilong loalatail. Pwe ma kitail pahn nda me kitail mwomwohdiso en Krais, ih me tapwi, ahpw diren padahk, diren kamehlel. Eri, ih kitail kan me Sises wie loulouki, pwe wie loulouki. Dahme wie loulouki? Miniminpenehn souleng. Sapwellime souleng kan. Kitail sohte kak minimin. Kitail sohte kak minimin ma ngenetail kan sohte ehu. Okay, a e soh wia kopwopwoud eri. Pahpa Koht lain me Kauno mahsanih nan Genesis ni ah kapaiada pwopwoudo, koasoia sohte me pahn kak kihpeseng. Okay, dahme, riemen wiahla, waria wiahla ehu. Eri, tohtohn mahseno poahngoke, kitail kan me kin wia kopwopwoud, kitail kin quote mwo, mour riau wiahla ehu, the two become one. E sohte pahn wiawi, e sohte kak wiawi, lao kitail ipwsapahl. Pwe dahme ndahki become one, it's only the Spirit of God. Ngehn Sarawi kelehpw kak wiahda mour riau en wiahla ehu. Ngehn Sarawi kelehpw. Okay? Ngehn Sarawi kelehpw, pwehki e sohte papahng atail wekpeseng, kitail ahpw songosong en pwungkihda kitail en wiahla ehu. E sohte papahng. Ih me wie papahng, rehn pwopwoud, rehn kitail pil mwomwohdiso, mwomwohdiso kan me atail wekpeseng, kitail en audaudkin Ngehn Sarawi. Pwe ih ngehn ehu me pahn kaminiminihpene aramas pwe ren wiahla ehu. Me tohtohn adarail kan wekpeseng. Prohs, Catholic, Ephraim, Kaunopadahn, CMF, Assembly of God, ma I ndinda mwomwohdiso en Pohnpei kan mie soahng, minister ong mehn Pohnpei. Kitail pahn wekpeseng, wekpeseng pwehki adatail kan oh dahme atail kairoir. Ahpw ma kitail ipwsapahl, kitail pahn duwepenehte. Atail padahk pil pahn ehute. Okay? Ih met kahrehda Krais kak tapwi, a kahlap iok kitail lainpene. Ekei poh, ekei neh, ekei mese. Ahpw pahn ehute Ngehn, Holy Spirit flowing through us. Kitail pahn ese dahme mehlel oh dahme kaidehn. Kitail pahn ese wiepen Koht oh dahme kaidehn. Pak tohto kitail medewe me kitail ese. Ahpw atail wia kan, atail kamehlel kan, mwomwen atail pil treat emenemen, e kasalehda me kitail sehse. Okay, so, koasoia iretikitik 14. I mean, 13, the greater love, limpoak keieu, me emen kak kasalehiong mehn limpoak, ma pahn kihdi ah mour. Duwehte Krais, irongowei kitail dipan, sohte mehkot ieu mwahu rehn tohn sampah, ahpw kihdi ah mour. Okay, pwehki limpoak en Koht, aramas en ese me, oh, I wia imwintihti en Koht, dahte mahkohng ie, poakohng ie. 14 koasoia, you are my friends if you do whatever I command you. Ke wialahr kompoakepahi ma ke kin kapwaiada soahng koaros me I ndaiong uhk. You are my friend if you do whatever I have commanded you. Kowe ahi friend, kowe kompoakepahi ma ke kin wia mehkan me I ndaiong uhk. No longer do I call you servants, for a servant does not know what his master is doing. But I have called you friends, For all the things that I have heard from my Father, I have made it known unto you. I solahr kin uhk ladu. Pwe ladu men sehse dahme ah Kauno mwahuki. Okay, ahpw kin, ia, not mwahuki ia. Dahme ah Kauno doing, dahme ah Kauno wiewia, ladu men. E koasoia, but I call you friends, ahpw I kin uhk ahi friend, ahi company. For all the things I heard from my Father, I have made it known to you. Koasoia, I solahr kin uhk ladu, pwehki ladu pahn sehse dahme ah Kauno wiewia. A I kin uhk friend, pwehki soahng koaros me I alehsang Semeio, I ndaiong uhk. Wadki dahme Sises mahmahsanih, kita kesempwal. I solahr anahne kapakap leselesel nan tinsou, nan adia me I dipan, Kauno mwohl pai, sohte mehkot mwahu rehi. Ngehi me kokohn mwo. A ong Sises, e kilang kita, e koasoia, I solahr kin uhk ladu. Ke konehng iang wehwehki dahme nsenei de nsenen Semeio, pwehki I wiadahr en sansalohng sang nan mahsen en Koht oh sang ni Ngehn Sarawi me I kihwei. Okay, me kahrehda e apwalong aramas emen me sohte ipwsapahl. Re pahn wadek te Pwuhk Sarawi, e pahn sohte wehwehki, te pahn wadek Pwuhk Sarawi, te pahn sohte kohn dahme Kauno ngoangkilahr, dahme Kauno kupwurki. Iretikitik 16, you did not choose me, ke sohte piliehda. But I chose you and appoint you that you should go and bear fruit. Okay, Kaun Sises mahsanih ke sohte piliehda. Ngehi me piluhkada ken kohwei oh ken kapwarehda wahn, wahn da, wahn me Koht ieias rehtail. And that your fruit should remain. Pwe wahn omw doadoahk de wahn omw momour, wahn Ngehn Sarawi, a pahn wie poatopoat. That whatever you ask in my Father name, he will give it to you. Mehkoaros me ke peki rehn Semei, a pahn kihong uhk. These things I commanded you, that you love one another. I kehkehlikiong uhk ken poakohng emenemen, kumwail en poakpene nanpwungamwail. Okay, so ma Episos 1:20 koasokoasoia me Sises me tapwen mwomwohdiso kan, kitail anahne poakpene nanpwungatail. Pwe ma soh, kitail sohte wie doadoahngki Ngehn Sarawi. Okay, kilang wasa koasoia, kitail en kohwei, kitail bear fruit, and that the fruit should remain, kitail en kapwarehda wah, wah me tohto oh wah kan pahn poatopoat, wahn dahme koasokoasoia, wahn Ngehn Sarawi, wahn limpoak, wahn ese Koht, a pahn pwarada ni atail wiewia, ni atail kamehlele, and that whatever you ask. Okay, medewe, kitail kin quote scripture sapwung. Ma I pahn momour nan dihp, a I ahpw nda, wow, nda, mehkoaros me I peki ni mware, a pahn ketikihong ie. Ahpw soh, mie condition. Ma atail mour kapwarehda wah, a ih mehkoaros atail pahn peki ahpw pahn kohdo. Kitail me kin wia stumbling block en atail kapakap. Dahkot stumbling block? I wie kapakap eros sohte pasapeng. Wie kapakap eros sohte mehkot wiawi. A wasa kadkadehdehiong kitail mwahu. Ke sohte piliehda, ngehi me piluhkada, I appoint uhk, I choose you, I appoint uhk. I piluhkada, I katohreiukala. Pwe ken kak kapwarehda wah. Wahn me ke ese Koht, a mour weksang mouren mahs. Wahn me ngehnen limpoak, ngehnen kadek. Okay, Kalesia 5:22 koasokoasoia wah. Wahn Ngehn Sarawi koasoia me, ma kitail pahn wah, a mwuri, kitail ahpw pahn peki mehkot ni mware, a pahn kapwaiada. I mean, men kakehlakaiong kitail. Pak tohto kitail sohte kin ngoangki mahs tohng kitail, kitail dahte kekeirki Kauno. Atail anahn akan e sohte sapeng atail mwohn. Kitail medewe e sohte work. De oh Kauno pwandin sapeng. Story rong I kompoakehkihda. Pwehki kitail anahne poakohng Koht. Laudsang atail men doadoahngki Koht. Men doadoahngki Koht, sohte men kapakap tohn sapeng. Ahi pil sohte katapanki ma I poakohng ih, pwe poakohng ih, kitail wadawadekehr, kitail pahn kapwaiada. Nin duwen Sises ah mahsanih, I kin kapwaiada, I kin rong, oh I kin wiahte dahme Semeio ndaiong wia, de dahme I kilang Semeio wia. Ara relationship o connected. So ih me I men wiahiong kitail, nanpwungen kitail oh ih. Rong me I rong kompoakehkio, mie serepein me soumwahu me I kapakapki. I kapakapki, eri ngehi kihkihong koasoandi en pwoson, koasoandi en kakehlaka, nantihong wadek nan Pwuhk Sarawi oh kapakap. Ma ke men mwahula, mahsen en Koht kin widen kitail, oh e kin kamwakelei kitail. Okay, e kin widen sang atail soumwahu kan, e kin kamourada nan ngenatail. Ansou me nan ngenatail mourda pwehki pwoson, paliwaratail kan me soumwahu kan, soumwahu kan pahn mwerasang. Ke pahn mwerasang. Diren aramas me kilangehr, de pil rongehr arail testimony, mwurin kapakap, soumwahu mihmi rehrail kan mwerasang. Okay, pwoson me kin kaperenda Koht. Ma kitail kapakap sohte kihong pwoson loale, sohte katepe. So dahme wiawi, I kapakapkier oh kihong ei koasoandi en pwoson en wadek mahsen en Koht, wadawad, kapakap en dahn kohla loalloale. Mwein re wia rahn depe, okay, re pwandkidahr Koht en doadoahk, re wahdo soun wie me sarawi. Okay, soun wie me sarawi ka wia arail magic o, kemeiraildahla ansouo. Kitail sohte kak pwongih Koht riemen. Kitail sohte kak pwongih Koht riemen. Okay, pwe ma I pahn wie kapakap, Kauno wie pwapwandai, pwandkidahr, ngehi men apwalih ie, I sohpeisang Koht. I kihla likilik pohn eni kan, eni kan ansou mwahuki oh ke mehla. Okay, iei kapakap kitail pahn ahneki marain, dehr mweidohng. Kitail akan me kin rongorong mahsen en Koht, kaidehk ahi koasoi mwo ka. Okay, kaidehk ahi koasoi, kitail sarapasang mahsen en Koht oh keriahla aramas me kin kihla arail likilik pohn aramas. Ke kilang soun wie me sarawi en kaidehk ie eni men, ihs me koasokoasoiong, e koasokoasoiong eni. Soun wini ni, soun wie tuhke, wini ni tuhke, ahpw pwehn kohdohng kam wia ie. Atail Koht ngehn. E kohn wasa, tohk wasa, kohdo wasa koaros. Ih kahrepen atail anahne kalaudehla pwoson. Pwe pwoson o kin kamwakid limen Koht. Okay? Ma I pahn kapakap ngehi sohte pwoson, uhdahn I pahn doahke dahme I kilang. I pahn doahke la, oh, lahpen dahme liho kin kamwakamwahuiala, a nan menlau ma wahdo. Okay? Mwo atail mohngiong ong Koht e kansensuwed. Solahr pwaroro rehtail, kitail opendah en tepel kan. Kitail mehn Pohnpei kitail keirda nan wini. Mie wahnpoaron, mie deacon, okay, Pohnpei. Re kin Pwuhk Sarawi o pali ie, a wie me sarawi o pali ie. Omw kadeik rehn Koht. Omw kadeik rehn Koht aramas akan me ke pitihedier. Omw kadeik rehn Koht mour sapwung me ke pilada mihmi loalen. Okay, pwe ma I pahn koasokoasoi ong Pwuhk Sarawi a pali ie, iek iei. Masohlo wini ape, kapworon ape. Ih emen ngehi me pahn pisikendihla nan ehl. Pwe I pwongih Koht riemen, ahi kehl mihmi rehn Koht, Koht en sampah wet. Okay? E kompoake. E kompoake tohndoadoahk en mwomwohdiso. Me eni ka wie doadoahngki. A kitail kohdo ni uduk padahk wei sohte lipwa. Pwe kitail sohte aktikitikla mwohn Koht. Kitail sohte koluhkihla dipatail kan. Kitail anahne lomw. Kitail anahne lomwki Koht. Kaidehk masak pwe e rasehng atail eni kan me kitail pwongih. Ahpw lomwki ese me kitail pahn inenen wiahla tuwin nan ehl. Ma kitail wie wiewia mwohni sang aramas, de wiewiahiong irail atail tiahk en sampah kan pwe ren kin ilisapwape. Wahdo neitail mwohni. Kapehdetail ka welwelek, a nan wehin Koht kitail wia tuwi. Tuwin nan ehl. Mwurin atail pahn mehla, kitail pahn pisikinla nan ehl. Sohte lipilipil, kitail pahn wadlikihala Pwuhk Sarawi, sang Senesis lel Revelation Kaudiahl. Ma kitail kolokoladahte wie me sarawi, kitail ese. Kolokoladahte atail liki tohn tuhke kan, kitail ese, kitail pahn wiahla tuwin nan ehl. Kitail kak quote scriptures, kitail kak koasokoasoia padahk ngilamwahu, e sohte kamourala aramas. Kei, e koahiek ansou kapikada mwahliel. Kitail sohte kak pitih Koht. Koht pahn kapaiadahte oh doadoahngki Aramas me soikala soahng koaros me pid sampah wet, oh lukehlong ih en kaunda arail mour. Okay? E inenen kompoake. Tohndoadoahk en mwomwohdiso me wie kolokolte eni, e kompoake. Mwohn aramas mwein te kak masamas mwohn aramas. Aramas kak lopwolop, de pil ise ni mwohni ape dipwisou. Mwohn Koht, te pahn sohte koluhla wiliakapw, te pahn wiahla twihn nan hell. Lulul erein. Pwehki kitail pwongih Koht riemen, kitail kapahrekohng Koht, Sehdan soh. Atail Koht e ileile, sarawi, e manaman, e kapikada lahng oh sampah, e kakohng mehkoaros. Ma e pwandala, e mihn komwi oh ngehi en ngoangki, ata taimohng ih, ata aktikitikla mwowe, ata mi nan mahseno, ata perehsang kitail soahng teikan, koasoi de kilang de tiahk de anahnepen aramas, ata alehda me kapw me kihkihdo through Jesus. Okay? Kumwail akan me pil rongorong, ma kumwail pil sohte pwukoa nan mwomwohdiso, ahpw kamkamehlele soangen tohndoadoahk en mwomwohdiso me pwukoa, ahpw kihkihong kitail wunahni ape, me tohkono. Amwail pilipil, ahpw ih kahrepen ahi wie koasokoasoi. Koasokoasoia pelian, koasokoasoia saledek, pwehki I free, I saledek sang soangen sohte mehlel pwukat, me lidliduwih kitail mahs kohkohdo. Okay, me I pahn kohwei rahn sarawi sarawi, a rahn koaros I wie pahn papah Sehdan. Ngehi oh ahi peneinei, se pil kin, I keirda I kilang pahpa pil iang wie me sarawi wunahni ape. Ahpw e lel ansou me Kauno kihsang men ansou pwukat, pwehki se ipwsapahl. A e kompoake ong kitail mehn Pohnpei, especially me kumwail wiewiahte pwukoahn dihken wahnpoaron ape, wia pwuhk sarawi, kapakapatahiong tiahk en sampah, kapakapatahiong wunahni kan. Sohte pak ehu, kitail pahn kohla nanleng. Ire men pein pitih kitail di, kitail pahn pwuriamwei, ma kitail pahn sohte wekila koluhla mehlel. Kitail pahn pwuriamwei, pwe duwehte kitail use Koht. Use his name in vain, kitail doadoahngki mwareo. Ni samin, kitail kasamine mwareo. Okay? Emen mwahnakapw kin kolpeseng pwuhk sarawi, wiewia wunahni kan powe. Kitail lahlahwe Koht. Kitail pahn mehkihla dihp en lahlahwe. Sohte kak doadoahngki pwuhk sarawi, a kitail kolodo koht en sampah wet powe. Okay? Hallelujah, Jesus. Maing Kaun Sises, kalahngan en komwi. Kapinga mwaromwi sarawi kalahngan. Kapingkihong komwi sapwellimomwi limpoak. I koasoiahte dahme mehlel. I kapakapki nin limomwi me direki limpoak en doakowe oh kasaledekihala koarusie me ahneki madamadau sapwung. Madamadau me se kak papah komwi oh pil papah seli ah tiahk en sampah kan me tangatang likin pwuhk sarawi. I kapakapki marain en Koht, kamwakelehwei mohngiong koaros me dipan oh maskunkilahr dihp. Keriau Korint 4:4, koht en sampah wet kamaskunih aramas pwe re dehr kilangada de rongada padahk mehlel me pid Sises. Maing komwi me kamarainpen sampah. Kamarain oh mier nan mouren koaros me pwoson. Kapakapki marain en Koht en lingaling pwe rotorot en tang. Ni mwaren Kaun Sises, me wia at Kaun, at Sounkomour. Ngehi ketin kupwure kapaiada ong koarusie arail mour, irail kan me iang ie kuloak wet de pil mwuhr. Kapai en Ngehnomwi Sarawi, ngehi ketin doadoahk loalata arail, ni mwaren Kaun Sises, me wia at Kaun, at Sounkomour kohkohlahte. Amen.